Assalamualaikum, hai apa kabar anda semua? Bersama saya lagi Nazari bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada anda bagaimanakah cara kita membuat stek bougainville cepat tumbuh. Okey, baiklah teman-teman ya, sekiranya anda ingin mengetahui apakah cara ataupun tips yang saya akan kongsikan kepada anda dalam perkongsian saya pada kali ini, pastikan anda semua terus mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai. Okey, jom kita teruskan. Okey, baiklah teman-teman ya, untuk perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada anda cara kita membuat stek bougainville supaya cepat tumbuh tunas. Okey, baiklah teman-teman ya. Bahan pertama sekali yang kita perlu sediakan untuk kita melakukan proses membuat stek bougainville cepat tumbuh ialah yang pertama sekali teman-teman pastikan anda menyediakan bahan ini adalah batang ya, batang tidak terlalu besar, tidak terlalu kecil, sederhana ya. Yang penting teman pastikan batang ini sudah sedikit tua, dan yang penting sekali teman pastikan anda juga memastikan bahwa stek ataupun batang ini ataupun cabang ini teman dalam keadaan yang sehat, subur dan tiada kerosakan, dan pastikan tiada kerosakan pada kombium ya. Seperti ini contoh teman, pastikan ya berada dalam keadaan sehat ya, macam ni. Okey. Lepas tu teman, yang kedua teman, apa yang anda perlukan di sini adalah sediakan pisau ya. Pastikan anda menyediakan pisau yang tajam. Lepas tu yang ketiga, pastikan anda menyediakan satu siung bawang merah. Okey, pastikan bawang merah segar teman. Okey. Lepas tu teman, anda sediakan serbuk micin ataupun ajinomoto ya. Ini ya teman-teman. Okey. Lepas tu anda sediakan satu bekas. Ini adalah gelas plastik teman-teman ya. Okey, dan kita sediakan air. Okey, sikit air lah. Okey. Okey, teman. Pertama sekali, teman-teman ya, apa yang anda perlu lakukan di sini ialah anda sediakan gelas tadi, gelas plastik ya. Lepas tu anda masukkan air. Yang penting, teman, anda kena menggunakan air yang bersih. Kalau boleh, air hujan ataupun air sumur ataupun air perigi ya. Okey, lebih kurang 100 ml. Macam tu. Air. Masukkan dalam bekas ni. Okey, macam tu ya. Okey. Lepas tu teman-teman, apa yang anda perlu lakukan di sini adalah anda masukkan sedikit serbuk micin ya, ataupun ajinomoto ni sedikit, lebih kurang setengah sudu makan ya, macam ni. Okey, macam tu ya. Nampak tak? Okey. Kemudian masukkan ke dalam air ni. Okey, kemudian teman-teman, apa yang anda perlu lakukan ialah adukkan ya. Serbuk micin tadi adukkan. Okey, adukkan macam sehingga betul rata ya, adukkan. Okey, lepas tu teman-teman ya, apa yang anda lakukan ialah sekarang anda ambil bawang merah tadi satu siung ya. Yang penting teman, untuk bawang merah ni pastikan anda menggunakan bawang merah yang subur ya, yang masih segar ya. Itu yang penting. Jangan menggunakan bawang merah yang sudah busuk, okey? Kerana apabila anda menggunakan bawang merah yang sudah busuk, ini boleh menyebabkan bahan stek anda ni akan mati. Ini sebab apabila bawang merah yang busuk ya teman ataupun buruk ya, ia akan mengeluarkan cair yang beracun ya. Okey, jadi pastikan anda menggunakan bawang merah yang segar. Okey, pertama sekali anda buang kulit dulu ya teman ya. Apa dulu bawang merah dia, buang kulit dulu. Ingat ya teman ya, pastikan anda menggunakan bawang merah yang segar ya. Okey, macam ni. Okey, nampak tak?
Pastikan Anda menggunakan bawang merah yang subur dan segar dan bersih. Kemudian apa yang Anda perlu lakukan adalah teman-teman, Anda iris bawang merah ini tadi masuk ke dalam air yang kita sudah campurkan dengan micin ataupun Ajinomoto tadi. Ingat air teman, gunakan air yang bersih. Kalau boleh, kalau ada hujan, gunakan air hujan. Kalau ada sumur, gunakan air sumur ya. Jangan menggunakan air yang memiliki klorin. Oke, kita iris bawang merah tadi teman, kita masuk ke dalam ini. Oke. Kita masuk ke dalam ya. Dalam air ini. Kenapa kita perlu mengiris ya teman? Oke, ini adalah untuk membantu mempercepatkan keluarnya saripati yang ada dalam bawang merah ini. Jadi kita perlu mengirisnya supaya ada jadi halus sedikit ya. Jangan juga memblender ya teman. Jika Anda memblender itu tidak sesuai ya teman, terlalu hancur. Sesuai, hanya cukup sekadar kita mengiris saja. Oke, macam tu. Oke, macam tu. Kemudian kita aduk lagi ya teman ya. Aduk lagi macam tu. Oke. Kemudian teman-teman, apa yang kita perlu lakukan adalah kita ambil bahan steak kita tadi ya. Mula-mula kita potong dulu teman, kita pruning daun-daun yang kita buang ya. Kita buang duri juga, macam tu. Kita buang duri ya teman ya. Kita pruning daun ya. Oke. Kita potong seperti ini. Potong ya, potong. Oke. Potong sini. Oke, itu ya. Oke, potong itu. Oke, ingat teman-teman, pastikan steak yang Anda gunakan ini teman dalam keadaan bersih ya. Itu yang paling penting, sangat bersih, subur dan sehat. Tidak ada kombiumnya yang terluka ya, ataupun yang rosak. Oke, pastikan bahan steak ini teman, cabang dia teman-teman dalam keadaan yang sedikit tua ya. Jangan menggunakan yang terlalu tua ataupun terlalu muda. Oke, lepas itu teman, apa yang kita perlu lakukan ialah kita runcingkan dulu ya teman. Kita runcing dulu ya bagian-bagian menggunakan pisau tajam ya teman. Oke, macam tu. Oke, itu kan. Oke, lepas tu teman-teman, apa yang kita perlu lakukan ya, kita rendamkan bahan steak ini tadi ke dalam air tadi ya. Kita rendam lebih kurang selama 15 menit macam tu ya teman.
barulah kita akan masukkan bahan stek kita nanti ke dalam media tanam. Baiklah teman-teman, sekarang apa yang kita perlu lakukan ialah kita sediakan media tanam. Okey, di sini saya menggunakan bahan media tanam daripada tanah hasil bakaran kotoran sampah ya teman. Ini adalah merupakan satu jenis media tanam yang sangat sesuai untuk kita gunakan sebagai media tanam untuk kita menanam stek pokok mobil kita ya, ataupun bahan-bahan jenis bunga-bunga pokok yang lain ya. Okey. Teman-teman, kita di sini saya menggunakan bag polypack ya sebagai tempat atau bekas untuk kita meletakkan media tanam. Okey. Sekarang kita masukkan dulu ya teman media tanam ni ke dalam polypack ni ya. Okey, teman-teman, dah kita siap masukkan ya media tanam kita ke dalam polypack ni ya. Okey, lepas tu teman, apa yang kita lakukan sekarang ialah kita ambil bahan stek tadi ya. Kita ambil bahan stek tadi ya teman, yang kita telah rendam selama lebih kurang 15 minit teman ini ya. Okey, ini ya, nampak ya. Okey. Lepas itu teman-teman, apa yang kita perlu lakukan di sini ya teman-teman ya. Ingat ya teman-teman, sebelum anda mencucukkan bahan stek ini anda ke dalam media tanam teman-teman, pastikan anda membuat lubang dulu ya. Buat lubang dulu dalam media tanam teman-teman ya. Ini adalah untuk mengelakkan kombium yang ada pada bahan stek kita ini teman menjadi rosak ya. Apabila kombium yang ada daripada bahan stek kita menjadi rosak teman, ini menyebabkan stek anda tidak menjadi ya. Itu adalah antara kesilapan yang sering teman-teman kita lakukan ya, semasa mereka menanam stek. Okey. Buat lubang dulu, okey. Ya teman, kemudian buat lubang macam ni ya. Ini adalah untuk mengelakkan rosaknya kulit kombium ini teman pada bahan stek. Lepas itu teman, kita masukkan bahan stek tadi ke dalam media tanam. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, macam tu. Lepas itu kita padatkan teman, kita padatkan ya. Kita padatkan. Okey, supaya bahan stek kita ini tidak bergoyang ya teman. Padatkan ya. Tu. Okey. Lepas tu teman-teman, apa yang kita perlu lakukan ialah kita siram dengan menggunakan air teman. Pastikan anda menyiram menggunakan air yang bersih teman ya. Ingat ya teman-teman, siram dengan menggunakan air yang bersih. Contohnya air hujan ataupun air sumur ataupun air perigi ya teman. Jangan menggunakan air pipe ya. Kerana air pipe menggunakan pada mati tu menggunakan klorin ya. Ini amat tidak sesuai bagi bahan stek anda. Okey. Siram ya. Bismillah. Okey, lepas tu teman-teman ya, apa yang anda perlu lakukan apabila anda sudah selesai menyiram ya teman-teman, anda lakukan sungkupan ataupun bungkus teman-teman dengan menggunakan kertas lusinan macam ni ya. Okey. Okey teman-teman ya, cukup ya ini. Ini adalah bertujuan untuk mengekalkan kelembapan teman-teman dalam
media tanam anda dalam polybag ini. Oke, lepas tu anda ikat ya. Anda juga boleh menggunakan gulung getah ya. Gulung jenis boleh teman ya. Anda pun boleh menggunakan tali ya. Boleh. Ikat tentu ya. Oke, itu ya teman ya, ikat ya, ikat. Lepas itu teman, anda biarkan dulu ya. Bahan stek ada ini letakkan di tempat teduh ya teman, tempat teduh cahaya matahari ya. Insyaallah teman, kita akan melihat hasil stek kita ini dalam masa 7 hari ataupun 1 minggu. Oke, kita letakkan di kawasan lapang. Ini pastikan tidak terkena cahaya matahari langsung ya teman-teman ya. Oke. Ingat ya. Oke, sekarang teman-teman kita lihat bagaimanakah hasil daripada stek dengan menggunakan cara ini tadi ya. Oke. Kita buka dulu. Oke, baiklah teman-teman ya, ini adalah hasil daripada stek yang kita lakukan dengan tutorial tadi ya, yaitu dengan menggunakan bahan perangsang akar daripada bawang merah dan juga menggunakan serbuk micin ataupun Ajinomoto dan sedikit air tadi teman, air bersih ya. Ingat air bersih dengan menggunakan air yang ada kandungan klorin. Oke, contohnya air pipe ya. Gunakan air hujan ataupun air perigi ataupun sumur. Oke, ini adalah teman setelah 7 hari ya kita lakukan penyuntikan dengan menggunakan tutorial tadi. Oke. Ini adalah hasilnya teman. Ini membuktikan bahawa dengan menggunakan bahan perangsang akar daripada bawang merah dan juga campuran micin ataupun serbuk Ajinomoto dan juga dengan campuran air bersih iaitu air hujan atau air sumur, membuktikan bahawa kita dapat menghasilkan sebuah stek yang akan cepat tumbuh pucuknya dalam masa 1 minggu ataupun 7 hari. Okey, baiklah teman-teman ya, sekiranya anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini bermanfaat untuk anda ya teman, sila klik tombol subscribe dan tombol loceng supaya anda menjadi orang yang pertama sekali akan dapat mengikuti info-info terbaru daripada channel saya ini, iaitu channel Nazir Abdullah, di mana channel ini membincangkan berkaitan alam pembonsaian. Okey teman-teman, dan sekiranya anda masih mempunyai cadangan ataupun pertanyaan ya teman, sila tulis dalam komen ya. InsyaAllah saya akan menjawab pertanyaan anda. Dan bagi anda ya teman yang masih lagi belum subscribe, silalah subscribe ya teman, kerana subscribe itu sangat gratis, gampang dan mudah. Mudah teman, sama-sama kita kongsi, kita sharekan ya perkongsian saya ini kepada teman-teman kita lain. Semoga ramai lagi teman-teman kita yang masih tidak mengetahui cara yang cepat yang kita boleh membuat stek tumbuh pucuk ya, tumbuh daun cepat tumbuh. Secara kita buat stek bougainville cepat tumbuh. Nah, ini adalah metode ya teman, ataupun cara-caranya ataupun tutorialnya. Baiklah teman-teman ya, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Mudah manfaat ya teman. Baiklah teman, seperti biasa sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, mari kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wa barik wasallam. Baiklah teman-teman, cukup sampai saat ini dulu. Salam satu hobi, salam mondai. Assalamualaikum. Bye bye.